ja see sai korda, see pesu pesemine oli. A see on see kerilava jalg siin, et siia paned selle kerilava peale, mis saadki on see kerilava. Ja kabara maja. Oda, et tuust kapsta riivist ka sai teile kõneldus, siis saab. Siis saab. Räägi pole kapsaid, tähendab, mis moodi te kapsaid tegite ja mis oli siis, mis te sinna lisaks panite, porgandeid, jõhvikaid, köömneid, kas ta palja jalu tampsite või kätega või nuiaga või? Ja, seal on see kapsta riiv. See panti sisse niimoodi, siia tünni peale, ütleme nii, siia paneme kapsta teeme sisse. Ja see on väga külat, noh, suu, see on kolme selle rauvaga. Ja siis võtame kapsta pää ja hakkame siis käsit siin niimoodi tõmbama. Kapstas jookseb siia tünni sisse. Ja ütleme, kui suure pää on, siis paneme ühe kapsta hõõrume ära, ühe pää. Ja siis paneme sinna soolanatu. Ja kindlasti ma ütlesin enne kah, et peres oli ikka, et see köömen oli tähti, seda ise korratki. Igal pool olid köömned ja... Ja siis, noh, nii kui nüüd, ikka pansime näiteks jõhvika marju panse, see antis natukese hapund õuna riivseme ka õhukases niimoodi ja... Ja nii siis pansi ja võtime jälle uua pähe ja soola ikka, jah. Porgandit ka? Ja aga ma panin siis niimoodi, et mõnipäriselt nagu nüüdid purgi sisse, siis paned suhkrut ka natukese. Ja siis võtad jälle uua pähe ja näed niimoodi, et tünn täis saa, siis paned puhta riide sinna. Selle kapstile peale ja sinna paned siis selle kaase. No tugaan pead vähem olema kui see, niimoodi tugaan läd korralikult sisse ja sinna pand raskuse, tähendas maakivi on ikka raskuses, mitte savikivi ei sobi sinna. Mm-hmm. Ja niimoodi, ja siis hakkab, kui soojas kohas hakkab ruttu hapnema, nii et vett ei panda tegelikult. Sinna, ta peab, siin pead nii kõvasti tampma näiteks. Ta lööb no, vee välja. Ja iga, näiteks nagu iga päeaegu, ja iga päeaegu tampid ikka niimoodi, et no kapsta lätka juba sentses vesitses. Ja siis tuu, ise tuled maht välja ja viimete mahla üle jäägigagi veel ja siis saavad häste magusad kapstad. Ja aga muidugi näid vähem pid ka ja ütta tuum siis jällegi see, et ajata sellega ümbre, jah. Vändaga on see. Ja sinna paned need kapsta pää sisse, kus see. Siit lükkad kapsta pea. Ja siis saa kapsta ja noh, aga talund, et ikka suur tünnides kapstid, aga siis väikiselt, sest ole midagi kapsta süük oli ka suur talu süük, tuu pidi olema talun. Niimoodi oli kapstidega siis tuu tüü. Nii et tüüd oli ikka seal peres hulga. Aga see hapu kapsad... Aga see ka on uhkri, jah? Jah, see on nagu suurem. Jah. Mis sa küsid? Kas need hapu kapsa oli nagu tavatoit või ainult nüüdse jõulu ja talgute? Ei, tuu oli enam, ega ikka perekonnas oli ikka süük ja ütla, kui keedeti kapsidega, noides keedeta mitte üts kausi täys. No näiteks joo pada on perekonnal oli väikene veel, mis siia mahus. Ja keediti ja siis panti, ütelsi, et rehetare, no siin on ka rehetare pidi olema külm. Ja et sinna panti siis tu kausiga ja saad siis võeti ja peesutedi ka veel. Niimoodi, ega siis ütles kõrras, sest et ta talun süüki. Aga muidu näidet... Ja oli niimoodi, no. See oli hobune. See on sõdur, aga võtma nüüd ei tiia, kuule see on vist mänegi lipp on. See on vist, jah. Kas ei ole lipp, ei lipp, ei ole lippul oli? Et oli oda. No ma ei ole nii. See on, mis ta on suurtükk või? Kahvapis. Ja midagi säänest, aga siin ei ole, siin ma jah, aga see on tegelikult male mäng kutsuti, kus ne hobuse ja ne sõduri ja ne oli. See on praegu ka. See oli male mäng. See on mängitki siis niimoodi. Ühe oli mustad, teise valge, poole peal mustad, poole peal valged, näiteks niimoodi. Poole on musta peal valged. No siis neo domino. No neid on siis kahkas oli 24 kokku. Ma ei tea, kui neid oli. Kuus oli kõige suurem. Kuus on kõige suurem, no näed, pannakse niivisi mängit. Ja 0-0 olid seitsmega. Ja siis niivisi, siis kui võtad maast ühe nuppu niivisi, siis peab minema ja siis nagu näed, siin on kuus peab minema siis nagu kuuega kokku. Aga nii et ja siis niivisi saad võtad
paned, noh. Ja osa on siin nagu osadel on päris tühi, niiviisi siis tühi peab tühjaga saad alustamine, ongi tühjaga. Tühja ruuduga. Aga siin ja siin on nii mõned üksikud nupud, et ja näiteks meil on siin aga mul ei jää käepärast. Millel on olnud mõlemad ühe sugu ja siin on küll üks, on kolm ja kolm niiviisi. Ja siis pead, jah, läheb kolmele ja siis läheb risti pidi ta nuppi jälle. Ja niiviisi ja mängitakse. Ta minu on praegu. No küll ei ole. Aga vanasti on nad tihselt see, noh. Siin oli teine kukka otsas. Mändi kevist on tehtud ja traadid. Aga see on praegu, aga see on ikka praegu. Ja siia pannakse küünar otsa. Jah, see panti siis kuuse otsa küll. Jah, kuuse otsa küll panti niiviisi. Aga see on ise tehtud ikka, see on järgi tehtud. Aga no oli see pienist traadist oli ka. Ikka nii kullatu, ne oli otsan. Aga sa mõtle, kes see on teinud nii targast, näed. No mändi, see oli nii hea, näiteks su kunagi hirmus. Siin on juba siis natukene moodsam kui No, nendega panti ja see oli juba nüüd hiljem siis, eks ole, natukene nuppu panti siia, küünal panti siia ja siis panti uksa külk. Noh, muud siin, see on nagu dokumenti kast, jah, et noh, muud nagu siin ei ole, et noh, see on sealt, noh, ta vanaegne mäng, et noh, ta on praegu, ja vaata, kus oli mäng, ta tsirkus, see on tänaseni välja, et noh, et niuke tunne, et noh, nagu võiks ju uusi midagi mõelda, aga ta oli nii populaarne, et... Aga need domino ja male ja need on ka ikka, no male on ju vanast siinast juba või kus tulnud, see on ikka väga, väga vanaegne. Tarkade meeste mäng. Et mõni mäng nii kui säilis nii muudu kaua ja... Vaata, ma ei tea, kas ma ulata kätte, kutu sa näit... Anna mulle palun ne valge püksi sealt. Ma näitan, nad saadeti mulle. Jah. Et noh, nad on küll teisest ajastust natuke uuemad, aga need pidid olema siis...